So katano mo eh. Hello mga kabukid, dali ko diri tanaw mi og sayo diri sa mga sakan. May lain man na umay. Kami na lang magduha solo-solo. Ay kami duha solo-solo. How day katano maadtong bukid hagbas pod. Raon eh mga kabukid. O ani gipili. Ayo sa tagtanom. Na mo manghakot tayo og tago do maestro. Opo sa namo. Sige, thank you for watching. Pareho mo share palo sa akong YouTube page, Inday Kabukid Vlog. Thank you, bye-bye. 1 minute man kapil.